Do you know me? I don't know you. Eh? Antivirus. Mamu. Sasa tupige eh, toa kwa wiki ya mabenzi bono. Yeah, man. Legeza macho. Hivyo ndo watu wanalegeza macho. Sasa wakora wakanyegeria mabenzi iga mama. Ah, Teba ng'a bono. chembu yande. Mm. Mm. Omanyete aye, egetamu omanyete aye na egetamu tamu kiane. Ah. Aye na omwana oria ngochia koigwa botuko iga, yaani naigwa buya, naigwa omogongo nigo okomina kore eside eye eh, eh, yaani omwana aye na omwana ng'anchete baba. Naende tiga ngotebi iga, actually timanyeti bono nkai kwarenge bono, timanyeti ase kwarenge, aye na omwana omwana nabwenerete konyuoma naende mbwenerete konyuoma, tari ati mbwenerete nabwenerete konyuoma, mbwenerete konyuoma because. Nonya obochaberi oyo omanyete amang'ana a bochaberi tintagete pi. Bochaberi omanyete bochaberi na omonto omonene gocha ase 'nde. Nonya okomonyuoma kwaye, nigo achete omanyete akang'engera omanyete agacha akang'ainereria ati ati na oborito are ati na obwana obokora. Nkamokora ki? Nkamonyuoma, amang'ana a bochaberi aya tintagete pi. Naende omanyete oria tari inche monyuomete, enka nere onyuomete because na emiaka yaye, one omonto omonene eh, ya aye naye omwana eh, omwana eh. Omwana ki? Eh? Omwana ki? Omwana obwate virus aye naye omwana ng'anchete baba. Naende onye nokoba omanyete, baba omanyete ebinto biachakire kombwata, tenga riria kare, omanyete ebinto ebiang'angete ebinto bikang'anga, nkabeka riruse mpaka erong'i egachwereka, amaro ama amariga agaiteka iga papa omanyete ase konyigorera ebisieri. Nonye egasi ya ecounty aria agatenda nkoro naetwe. Nkaigwa ekarabesa gete agatenda kare nkacha gasoke, inche nkore akare mono iga aria onye kore tayari togochaka obogima baba. Ndiye ebesa eywo ego. Ngochere ah! Ngochere bwango next month iga, mbarigete iga aria chibesa ngosoka chire baba. Tare? Ngosoka chire tarehe sita, Aye. tarehe sita manye kwenda ngore Kairere oboremo, togochi kogora oboremo. oboremo Yaani nto are na bochaberi. Ase atambe etaoni gati, iga aria nongokobekera etibi aria, obegete amagoro emesa igoro aria echae ethamusi ebiasi, eh, endagera engiya engiya engiya. Aye naye omwana ng'anchete, naende omwana eng'encho ngokoria ekogotama omaete ogotara, step by step, step by step, by step, yaani buya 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 Omwana buya. etausi. Aye, aye na omwana ore erika yane, erieta rigochera naki, antivirus. Eh, nyakerario. Antinya. Antinya. Yes. Yaani riria ogo omanyete otagete ochonge amapensi naende bono omanyete tiga ngotebi iga, tiga ngotebi iga baba, genda na omonto ogwanchete, Kabisa. inche aye na omonto ong'anchete baba. Naende kende gionsi ase okomobua naende ase okong'entwa, lakini aye obe moyo. Moisia onde bwensi tagogo moisia onde tagogo kokorama ase gokora bochinga, nitamupasua kama kipande. Kabisa. Na kakakakakaka. Nimanyete nore capable. Ah, mkebebe inche nakamura buna abaisi bachaka kobarakonyera ase inche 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 korokwa kadenche. Eh, kadenche. Ah. Eh? Igo bono naki? Naki. Ng'abuse. Eh? Kira kimi. Nyasaye agonsokeria iga. Nikwabusetwe iga. Eh? Ndi bochaberi agokora. Ibaete buya. Bono, tiangotebi iga, bochaberi aria omonto omonto omanyete obochaberi tokonya komokwanera, aye naye omwana, omwana ore bwa obogima bwane. Aye noyo omwana ore rika yane, naende aye nomwana ng'anchete baba. Aye nomwana buna bono mbwatete chimbarwa anyigwete mpaka hypothalamus nigo ekonyegera eh, Clarence ekebicha erio nagaka ngorimo, ah, buna ebinto biria abasongo bakoraga. Eselfie. Eselfie. Sarufi. Sarufi vi vinjari nataka kilizi. Antivirus. Eh. Naki ekoba omanyete echi tinchinareti. Ng'a nkogofundisha ande. Kara. Beka amacho, ng'e, tiga nagokisire mo. Mokisi rende. Ah, egesagane eki giogokora ase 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 abanto bare ime. Inche ne chinko nache gotenya naende moikaranserete chinko, naende ngotebi inde bochaberi. Kwani chinko goika orusie gose goika ande isiko? Emoikaranserete chinko, iga iga noo ngotenya kera rituko. Tiga obochinga karu igaa aye egento eke igaa. Tiri korua aa. Yaani omwana more perepere more perepere mogotobwati aye nomwana omoke gocha ase abanto abanene. Engo gaki, gasi nabo kwabube iga. Egasi nariku na bochaberi. Aye aye karu igaa aye nomwana gese bokiondo nomwana one ore. Inche nomwana bw'Okiondo, eye eanko ya Okiondo ne eanko ya Nyakerario, Ankera Nyakerario ne ecousin yane. Gwacha gokora ki ase ecousin yao iga? Tinte omosari tintaeti Twara amasikani egento eke. Ya ya nacha Ebisagane ebio monya gose nacha ngotebi na bochaberi nkure Ogonsoreri bochaberi ngomoita ngomobuoti ngomokora buna aa ebuse imoke. Kagocha aye gose gose okong'ea mum Igo obochinge ke ke kenyamutu eke ke kenda gochi. Gose gaki ngocha nacha nacha gotenya. Pumbavu! Koria oborere bwane ache goseria oborere iga. Mwana Mam, mam don't worry. Okwagechigwa gose? Yaya, omwana To- one Togechigwa, are togechigwa. stubborn. Togechigwa omanyete amache komoita omanyete. Tinatagete atosarerie oroda. Kwanza to- tong'anye korwa Eh? ndoche mpare Eh, eh, mama omanyete eng'encho ere naigure, naigure enchara. Bono tokoenda gochia moino aria rende oo, ong'oure orders nini. Manya kogenda gochia moino because omwana one acha komoita bobe onye tari aye narora amaiso atiarana. Lakini rende bono togechigwa ase ekina amogosera. Aye nimomanyete Eh? are stubborn. Bono rende, rende moino aria ong'e emisa eng'encho gete iga. Emiso yaani Eh? ngwete enchara timbwati nguru. Enchara? Aye kara karang'e eribu naragenda ndara chips moito rogoro aria Eribu? Eribu. Eribu nomanyete inde nanyebwatete? Ndi. Eribu nanyebwatete riria ekampeni bwana tigana tigana nanyebwate kare tigana ebinto bia chips aye omanyete nimanyete eng'encho gete ndakore aye. Chips naende aye omanyete nimpangete ebinto tinkoenda ng'ie ebiasi ng'ibe korwa aria. Nki okoibera aye bono Obi ekero osiga. otaraiba ning'igwete enchara karankonye aye Ha. orangore chips. Chips, chips aye bono tiga nkogorere marogoba. Ebesa nero mpimete ase gete iga, nkonyeretera ki tari elifu ngokoa siringi noo 25 iga, 25. menta isano chibe 30, Inche orie 30. ebiasi gete bigosamba iga. Inche. Naende nkwana ntiri na egari motebi, mogese, mogese, mogese mpaka biichore. Ayio na amatusi 30. Ah, baba naende kwang'ichokera. Rende eh, okay, ngokwana bono, bono rende kadi eh, ong'e kora igo. Twende kwanza chibesa nchironganyete bochaberi Eh, arana, twende aye nimanyete ki ngokoa, Mm. ebesa eywo yasoire iga. Eh? Soete. Bono karatangera ando karatangera onye Eh? Wewe, mom, ivo. Twende. Yaani ogotara. Igo, totare. Wewe, babu. Tano bwana, bwana bwana. Abanto baminto baria motogete mbuya more iga ase amarieta anche korokwa antivirus. Nonye ndane efamiri yane omanyete omocha mwateba timbwati famiri. Babokia onde bang'akire iga amatobe baba osoro, rero nimbwate abana bane nonye na omobeiba, nonye na mum, nonye na efamiri yane nabo eng'ana iga. So abanto baminto soa iga YouTube, subscribe Ndizi TV, naende tobwate echannel ya abana ekorokwa abana smart. Na iga aria rigererio aria, nigo egosemi naende eelimishe abana. Mobeibe. Notebi abanto aria kende. Ah, naki mwanyagetinge buna mwaigure inche mbochaberi moka antivirus. Nonde iga na abana bane, oyo akorokwa Ntomini na oyo akorokwa Nchiri, mbabwate echannel yabo iga are ekorokwa Abana Smart, ase igo ekero gwasubscribirie yaito Ndizi TV, you can go echannel yabo ekorokwa Abana Smart gaki bi bataga aria egento keria kebariri na ekengere keria toeba, just to promote them. Ma mam, uko na kitu yenye unaweza ambia watu? Waambia tu wa subscribe Bwana Smart Comedies. Onjimbo. Onchiri, kwana ngotebie. Omokwani mbuya more, mosubscribe abana smart na mogotonyora. Okay, mwarora efamiri yane buna ere iga, nere na abana abanto bang'anchete, soa iga aria subscribe, aba na abafamiri yane, rute esmile gochia aria. Naende Mam, eseseni. mam smile. Kadenje.